Pamiarsa, posko terpadu terintegrasi pacang kasiagayang ring sawatara genah ri sajeroning nincapang katreptian salami pikeling Natal miwah Warsa Anyar. Pamargi inucap antuk mastikayang lalu lintas mamargi antar, ngamanang objek vital tur ngicenin kahanan degdeg majeng krama miwah wisatawan. Kepala Dinas Perhubungan Kota Denpasar, Ketut Sriawan maosang, kawentenan posko terpadu pinaka asil prakanti samian lintas sektor ring bidang transportasi miwah pengamanan. Sistem pengamanan Nataru karencanayang mangda masikian ring pamargin Denpasar Festival, mawinan pamargin krama miwah wisatawan nincap ring galah inucap. Penereptian nenten wantah uleng ring lalu lintas, nanging taler nyayubin baga keselamatan, ketreptian, miwah pengamanan parikrama. Wenten tetiga posko utama sane kaanggen pusat koordinasi tur pemantauan. Kalih posko magenah ring Lumintang miwah ring Renon dados pos pantau lalu lintas. Raris malih siki magenah ring Pelabuhan Serangan antuk nyokong sektor pariwisata ring pelabuhan. Lianan punika, prakanti taler kalaksanayang sareng KSOP Benoa antuk nampenin panglimbakang wisatawan nglintangin Pelabuhan Sanur malarapan kawentenan posko terpadu sane kasiagayang. Baru, nah, rekan-rekan angkutan, tim kami juga sudah seperti biasa koordinasi, dan ini menjadi satu kesatuan dengan pengamanan Denpasar Festival juga sebagai penguatan daripada pelaksanaan Nataru. Karena Nataru tidak hanya berkaitan dengan lalu lintas, tetapi berkaitan dengan objek-objek wisata, termasuk di dalam periode Nataru ada Denpasar Festival, sehingga ini menjadi satu kesatuan. Nah, untuk itu kita membentuk tim posko terpadu. Ada tiga posko, yang di Ubung, yang di Uma Anyar sebagai pos pantau lalu lintas, dan di Pelabuhan Serangan untuk penunjang sektor pariwisata dari sisi pelabuhan. Nah, begitu juga kolaborasi dengan rekan KSOP Benoa berkaitan pergerakan wisatawan lewat Sanur. Nah, sementara untuk posko terpadu dibangun oleh rekan KSOP Benoa yang di Sanur. Begitu juga pos-pos yang dibuat oleh rekan-rekan kepolisian, pos-pos pantau, pos pelayanan, dan lain sebagainya, ini semua terintegrasi. Nah, ini kita antisipasi berkaitan dengan lalu lintas wisatawan dan termasuk saudara kita yang melaksanakan ibadah Natal nanti. Ring kawentenan posko terpadu inucap, kaaptiang pengamanan Nataru sida mamargi antar, prakanti pantaraning baga kaaptiang sida ngwentenin kahanan aman, trepti, tur degdeg majeng krama miwah wisatawan salami galah panguntat warsa ring Kota Denpasar. Yana, Bali TV.